Ciri-ciri manusia yang ridha, yang dia reda, yang dia rela Allah sebagai Tuhannya, yudawim ala taatih. Dia selalu terus-menerus beribadah kepada Allah. Gawe engki syariat leq baun dunia ni. Wa kun ala alaihi syakura, wa kun ala balaihi sabura. Jadikanlah dirimu menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada nikmat-nikmatnya. Demen teican nikmat. Wa kun ala balaihi sabura. Dan jadikan dirimu menjadi hamba yang pandai bersabar ketika mendapatkan ujian musibah. Iya resep tirup niki, iya rumus te irup leq baun. Kecik saq teican laguq taun syukuri, iya solahan. Isiq lueq laguq ndeq tao berterima kasih kepada Allah. Teican lueq saq labah niki, mula telat, telat-telaten, engkan jene pengitan ane sembahyang lima waktu. Engkan jene pengitan. One, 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 bejari, bejari, bejari. Bejumat dang tum pengitan. Naudzubillah min zalik niki. Nggih. One, one, one malik. Engkang pengitan sampai bejumat endah. Pun sampai ketuanan siq Nabi kan, "Yo mbe saq labah, saq labah?" "Oh Rasulullah, saq labah niki anak jaq sibuk nisi urus bembeq." Akhiran telakoq bezakat doang ndeq mele bezakat niki. Ndeq mele bezakat niki. Berarti ingkar kepada Allah atas nikmat yang diberikan kepada dirinya. Berarti ndeq ikhlas aran niki. Ciri-ciri manusia ndeq ikhlas beribadah kepada Allah. Ite miskin, ite sugih, ite jadi rakyat biasa, jadi pejabat, ikhlas ibadah kepada Allah. Kita semua berlomba-lomba mengejar ridho Allah. Apapun yang terjadi niki. Ite jadi dengan alim, dengan biasa, dengan sugih, dengan miskin, pejabat, rakyat. Kita semua punya peluang berlomba-lomba mengejar, mencari ridho Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat, alhamdulillah, nggih. Nggih, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Jaddil Hasain Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara fi darbihi ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang tiang hormati dan muliakan Yang tiang hormati dan muliakan akhina fillah, pendiri Yayasan Ribat Al-Um, Tuan Guru Haji Muhammad Supiandi Adanan, KH, Lc, MH. Yang tiang hormati dan muliakan pula segenap para asatiz, rekan-rekan dewan guru yang ada di Yayasan Ribat Al-Um ini, tokoh agama, tokoh masyarakat, para penglingsir, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah. Silaq tiang ngiring te bareng-bareng mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Sebagai bentuk cara kita bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang diberikannya kepada kita semua, teican tenikmat iman Islam, teican tebelu umur, kesehatan dan kesempatan, sehingga dengan nikmat-nikmat niki tiang pelungguh sami pulih hadir kembali leq kelemaq menjelang siang niki dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat menghadiri perkumpulan-perkumpulan, halaqah-halaqah, tempat kita membahas, mendiskusikan ajaran Islam kita tercinta. Salawat dan salam kita hadiahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mudah-mudahan kelak di yaumil qiyamah kita akan termasuk di antara umatnya yang akan mendapatkan syafaat, bantuan dan pertolongan beliau di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, walaupun kita dalam keadaan sibuk, repot, isiq pegawean masing-masing, nah, laguq tetep tidak melupakan diri kita untuk melaksanakan ibadah lewat menghadiri majelis taklim, majelis pengajian maraq model mangkin niki. Selapuq pada repot nggih. Araq sibuk leq bangket, araq sibuk leq macem-macem niki. Araq wayan kenyekan telowong nane kan. Nggih. Laguq alhamdulillah dengan izin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami niki mau hadir, menghadiri kegiatan maraq model mangkin niki, itu semua tidak lain adalah dengan izin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah hadirin rahimakumullah, demen tiang pelungguh sami, demen teucapang kalimat alhamdulillahirabbil alamin atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, demen berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang diberikannya kepada kita, itu sebagai pertanda bahwa kita semua ridho, rela, gembira, senang Allah sebagai Tuhan kita. Demen teican nikmat saq santer meni kelueqan, anugerah yang begitu banyak yang tiada terhingga, utamanya nikmat iman Islam, itu sebagai bukti, sebagai pertanda bahwa kita juga bangga, kita rela, kita senang, ridho Islam sebagai agama kita, Islam sebagai keyakinan kita, Islam sebagai mazhab atau aliran kepercayaan kita di dalam kehidupan niki. Nah, ya pun dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man qala hina yusbihu wa hina yumsi thalatha marrat, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, kana haqqan 'alallahi ay yurdiyahu." Ya manik Nabi niki. Nabi mengatakan, sai-sai, en nina, en mama, en pejabat, en siapapun niki. Sai-sai ucapan kalimat saq sebut niki, baca nengke aru-aru atau bian-bian telu kali niki. Apa yang baca niki aru-aru atau bian-bian? Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya. Nah, tinjak ya yang kan pun terombai. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Tebaca telu kali niki basan Nabi. Kelemaq tebaca telu kali, bian-bian tebaca telu kali. Apal nggih? Alhamdulillah. Ndeq bosen. Apal nggih? Alhamdulillah, mun apal nggih. Oh nggih, alhamdulillah. Ternyata membekas ilmu salek niki, keberkahan dari guru-guru kita dulu kan. Iya toh hebat pendidikan model lain jaq niki. Luar biasa nan, napi aran penggemblengan niki. Apal bapak-bapak nggih? Amaq-amaq apal nggih? Amaq-amaq keniki. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Tebaca telu kali kelemaq niki. Terus bian-bian tebaca telu kali niki. Napi kelebihan basa Nabi? Sai-sai baca kalimat saq baruq niki, zikir saq baruq niki. Zikir apa sikir niki? Zikir apa sikir? Sing araq batur niki laguq ndeq tesebut aran niki. Araq kanakan ya barat niki. Kanak SMP ni, ya aran korban TikTok niki. Ndeq kanggo kena sikir basan. Ndeq kanggo kena sikir. Ka umpama araq keluarga umpama meninggal dunia pun kena, betul teh telu sikir. Ndeq kanggo kena menu niki, harus tekena zikir basan. Nah, alasan niki sebab sikir arti mabuk. Innalillah, ndeq menu. Sikir kan bahasa Sasak niki kan? Bahasa Sasak niki. Perlu teperbaik lurusan niki. Jadi ya bahasa sebagian penceramah niki. Demen telala undangan zikiran ojok dengan saq meninggal dunia ndeq kanggo kena sikir basan. Harus tekena zikir. Sebab lamun kena sikir artinya mabuk. Telu mabuk enteh. Laguq ya maksud kena niki ndeq nia. Ya dan zikir niki, zikrun, zikir bahasa Arab diterjemahkan ke bahasa Sasak sikir, nggak apa-apa. Ya murad sebut si lidah si elaq tiang pelungguh dengan Sasak kanggo doang niki. Zikir kanggon, sikir endah kanggon. Terjemahan bahasa Sasak. Araq endah kejadian niki. Araq penceramah lain niki demen tekenyeke Isra Mi'raj niki, pembahasan solat. Nah, pun pidato basa kena, ibu-ibu, bapak-bapak, lamun pelungguh sami iraq bija jari sembahyang kena, anak, terus sembahyang teh ndeq temu pahala basan. Harus kena solat. Nak, kita solat ya, nak, ngono. Lamun temuni kena anak, terus sembahyang teh ndeq temu pahala biraq-iraq gara-gara nyebut kena sembahyang. Laguq harus temuni kena anak, terlalu solat teh kelalah uni. Ndeq ngerti sembahyang niki terjemahan bahasa Indonesia dari kata-kata solat. Mauq tepahala niki, pahala ngiraq-iraq. Tekena solat, tekena sembahyang, tetap mauq nilai ibadah biraq-iraq. Yang penting adalah maknanya, isinya. Anak, terus sembahyang enteh, mauq pahala biraq-iraq. Ndeq terserana muni kena anak, terus solat enteh, ndak mesti begitu. Iya basan araq penceramah di temen tiang sebut ini kiar niki. Nah, kita kembali niki nggih. Nah, jadi zikir saq baruq niki, saq kena raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula, tebaca telu kali niki, kelemaq telu kali, bian-bian telu kali niki, zikir niki. Zikir. Tiang? Nggih. Sambil tengupi, sambil tenyapah niki, ndak apa-apa. Nggih. Kelemaq niki. Apa bahasa Nabi jelasan keutamaan niki? Kana haqqan 'alallahi ay yurdiyahu. Adalah wajib bagi Allah meridhai orang tersebut, menyayangi orang itu, mengasihani orang tersebut, mencintai orang tersebut. Gara-gara baca niki, zikir saq niki. Nah, ya aran zikir, zikir nyebut aran niki. Zikir kan lueq model kan? Aran zikir, zikir menyebut, zikir mengingat, zikir paham. Nah, niki level tingkatan pertama niki, ya aran zikir menyebut. Iya cara berzikir niki. Apa manik Allah Ta'ala? "Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Ingatlah kalian kepadaku, pasti ingat. Sebutlah aku, manik Allah Ta'ala, ik sebut kamu. Nia kena niki zikir nyebut niki. Nah, jadi lamun tebaca doa niki bahasa Nabi, "Kana haqqan 'alallah أن يرضيه, adalah pasti wajib bagi Allah akan memberikan keridhoannya kepada siapa pun yang membaca doa niki. Luar biasa. Lamun tiang pelungguh sami niki leq bawon dunia, wah tejaq mauq ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq periak Allah Subhanahu wa Ta'ala, terimaq beres lemaq to akhirat. Terimaq molah. Sebab tiang pelungguh sami niki, kita semua hanyalah mengejar, mencari ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang kita cari niki. Nah, laguq niki demen tekena رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Araq kemeleq hadis niki. Ndeq sekedar tebaca doang niki. Sehingga akan masuk kepada level tingkatan selanjutnya. Zikir, zikir paham, zikir mengamalkan. Nah, di sini Al-Imamul Haddad dalam kitabnya, beliau mentafsirkan, menjelaskan makna hadis niki. Beliau mengatakan, tiang terjemahan dulu niki ya. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Arti niki, رضيت بالله ربا. Saya ridho, saya rela, saya gembira, saya senang Allah sebagai Tuhanku. Adeq tekenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq tekenal siapa yang kita sembah. Adeq tekenal siapa yang kita tuju. Laguq ape tiniq kenal, ape tiniq kenal Deside Allah Ta'ala harus berilmu julu. Harus berilmu pengetahuan niki. Al-Quran menjelaskan niki. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ketahuilah ilmu niki. Berilmulah. Dari علم يعلم إعلام. فاعلم. Ketahuilah. Ya kena niki teberilmu julu. Adeq naraq ilmu pengetahuan te, ilmu agama te, das-das ilmu agama te, baru kita akan kenal لا إله إلا الله. Ndeq naraq neneq kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang berhak disembah kecuali nia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang kita tuju kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq apa-apa kecuali nia doang sebenarnya araq. Ya maknan لا إله إلا الله. Nah, jadi رضيت بالله ربا. Saya ridho, saya rela, saya senang, saya gembira Allah sebagai Tuhanku. Laguq araq buktin bareh demen tekena menu niki. Ndeq sebenar omong-omong doang niki, omong kosong. Ya Allah, hamba ridho Engkau sebagai Tuhanku. Ndeq tutuq to nah. Dong selepuq dengan caket ngaku-ngaku. Bah tiang jelasang niki. Nah, beterus, وبالإسلام دينا, dan saya ridho, saya gembira, saya senang, saya bersyukur Islam sebagai keyakinanku, Islam sebagai akidahku, sebagai kepercayaanku. وبمحمد نبيا ورسولا, dan saya senang, saya gembira, saya ridho Muhammad sebagai nabiku. Iya terjemahan niki. Nah, kemudian Al-Imamul Haddad, beliau mentafsirkan makna hadis niki. واعلموا معاشر الإخوان. Eh, selapuq batur, basen beliau. Wahai saudara-saudaraku, seiman sekeyakinan. Laeq tu base kena menu Al-Imamul Haddad sehayat beliau. واعلموا, adeq pada ketaon basen beliau. أنه من رضي بالله ربا. Sai-sai mengaku, sai-sai berkeyakinan, sai-sai mengikrarkan dirinya, mengaku meridhai Allah sebagai Tuhannya, maka bedoen bukti, bedoen ciri-ciri. Melen ketaon niki, melen wikan, harus ketaon niki. Jadi demen tuah muni kena, Demen tuah bebasa, demen tuah mengucapkan kalimat kena, "Ya Allah, hamba ridho, hamba rela, hamba gembira senang Engkau sebagai Tuhanku." Apa yang tertuntut niki? Pertama, lazimahu ay yarda bitadbirihi wa ikhtiyarihi lahu. Manusia saq leq bawon dunia, saq ridho, rela, senang Allah sebagai Tuhannya, maka pertama ciri-cirinen orang itu wajib ridho, wajib pasrah terhadap tadbir, segala pengaturan Allah Ta'ala kepada dia di dalam kehidupan niki. Harus terela, harus tawakal, pasrah, berserah diri kepadanya. Berembe-rembe enten ajat Allah Ta'ala kedua daiq nia. Ia kenanan orang yang ridho, orang yang pasrah, senang Allah sebagai Tuhannya, maka leq dalam kehidupannya niki, dia selalu tawakal, berserah diri ojok apapun enten teajat, enten teatur siq Deside Allah Ta'ala dalam kehidupannya niki. Tenang. Ikhlas. Apapun kondisi kehidupannya, berembe-rembe kondisi irupen, selalu dia sandarkan dirinya kepada Allah. Ya pertama ciri-cirin sai? Ciri-cirin manusia saq mengaku Allah sebagai Tuhannya. Pertama niki, napi? Ay yarda bitadbirillah. Dia ridha, dia pasrah, menyerahkan segalanya kepada segala pengaturan, segala apa yang enten teatur siq Deside Allah Subhanahu dalam kehidupannya niki. Teican miskin, tenang. Ndeq ngerasa gerusuk, ndeq gelisah, ndeq ngerinsang. Sangkaq kemeni doang aku jaq, sangkaq kemeni, meni, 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 meni. Ngerumun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti sekedar elaq kena Allah sebagai Tuhanku, atin jaq ndeq neman. Ndeq man tame ojok atin, belum meresap ke dalam jiwanya. Jadi, adeqn unin te, demen tebebasa kena saya ridho, saya rela, pasrah, senang Allah sebagai Tuhanku, adeq meresap ojok jiwa te. Berembe modelen? Berembe-rembe enten Allah Ta'ala atur te, enten ajab te, leq urup seninan, kedoaq daiq nia, terserah. Tenang tejarin. Et kemben pusing-pusing lom seteruk te. Et kemben repot-repot. Selo wah. Kedoaq daiq nia, tiwas nia. Allah lebih tahu kondisi kita daripada diri kita sendiri. Allah lebih wikan. Jadi umpama anen kebetulan teican ekonomi te masih kurang, sudah biarkan saja sudah. Kita pasrahkan kepada Allah sambil terus kita berusaha bekerja. Lemaq piran tian sugih di menah wayan menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biarkan sudah. Nah, jadi yang pertama niki, orang yang ridho, orang yang senang gembira Allah sebagai Tuhannya, pertama ciri-cirinya yarda bi tadbiri wa ikhtiyarihi. Dia reda, dia ridho, dia senang dengan pilihan Allah kepada dirinya, dengan pengaturan Allah kepada dirinya. Sebab itulah yang terbaik menurut Allah kepada untuk dia. Ndeq yang solah mungkin menurut ite laguq solah menurut epen saq piaq tiang pelungguh sami niki. Allah lebih tahu ketimbang kita. Demen kebetulan teican ndeq mampu, ia jaga solah menurut Allah ojok ite. Sebab anden tesugih jaga saq senunan, melonjak tejaga, gayan tejaga, ngesok tejaga. Selapuq bete kena dengan kan, bete remehang dengan, bete hina dengan. Mungkin itu belum waktunya menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teican tesugih saat niki, itu mungkin yang terbaik bagi Allah menurut dia. Tahu jaga bersyukur, berterima kasih, pemurah jaga, dermawan. Ia pun teican kemewahan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pertama niki, ay yarda bitadbirillahi wa ikhtiyarihi. Orang yang mengaku ridho Allah sebagai Tuhannya, pertama ciri-cirinya dia pasrahkan dirinya, kepada semua pilihan Allah dan semua pengaturan Allah untuknya di dalam kehidupan niki. Terus selanjutnya, mbe endah ciri-cirin manusia saq betul-betul dia ridho, pasrah, senang Allah sebagai Tuhannya. أن يرضى بمر قضائه. Adeqn ridho, adeqn pasrah, adeqn berserah diri kepada apa? مر قضائه. Pahitnya keputusan Allah kepada dirinya. Timaq jaq pait, timaq jaq ndeq maiq, timaq jaq sakit, timaq jaq melarat, timaq jaq menderita, kondisi dirinya yang Allah berikan kepada dia, yang Allah takdirkan kepada dirinya, laguq tetep ndeq nuah lupaq ojok Allah. Ndeq nuah berpaling dari Allah. Laguq sekin rapet tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kuat ibadahnya kepada Allah. Sekin inget ojok ipin. Ye saq keduanen ciri-cirin hamba Allah yang betul-betul ridho Allah sebagai Tuhannya di dalam kehidupan niki. Sebab kan ye doang ngatur, ye kan? It berkeluh kesah, it sili, it ngerumun, ndeq tao telang senuqnen. Nie doang tao petelang Allah Ta'ala niki. Allah Ta'ala pedatengan, Allah Ta'ala doang tao petelang. Sabar niki sambil kita berusaha pasrah, ikhtiar semaksimal mungkin di dalam kehidupan niki. Nah, jadi ومر قضائه. Manusia saq ridho Allah sebagai Tuhannya, adeqn pasrah, berserah diri kepada pahitnya kehidupan yang dialami di dalam kehidupan niki. Sebab dia yakin semuanya adalah pilihan, pengaturan Allah kepada dirinya. Beterus, napi endah? وأن يقنع بما قسمه الله له من الرزق. Saq keduanen ciri-cirin manusia senuqnen ridho, senang, gembira Allah Ta'ala sebagai Tuhannya adalah leq irup senin يقنع. Dia selalu merasa puas terhadap rizki yang Allah berikan kepada dirinya. Demen semenu teicanen bersyukur, senang. Umpama naraq batur jari pengojek, sungguh ngojek, biasa umpama sejelo 100 mauq. Laguq jelo senu nyaq demen sungguh araq 25 mauq, syukur. Ye kenen يقنع. Dia merasa puas, hatinya puas, hatinya gembira dengan rezeki yang Allah berikan kepada dirinya saat itu. Ndeq ngerumun ngeremen. Kelelah ngojek lito lati, sembihan minyak, enggak kira mau karo. Ndeq engkulu seni jauh ni. Padahal baruq seni malam lampaq ngojek beduhe ke baruq ni. Enggah ke beduhe nane jaq. Nguni payu kan? Payu salanan ibadah. Naudzubillah min dzalik. Yen ten tirup niki, berpasang-pasangan niki. Peteng, menah, kiri, kanan, solah, lenge, miskin, sugih, menderita, senang. Mulai yen ten tirup niki. Mulai ye. Ye pun aran dunia. Dari kata-kata دنا يدنو dunia. Rendah, remeh dunia niki. Itu kemben terlalu berambisi kepada sesuatu yang remeh menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kemben berambisi, berapi-api, pontang-panting, jangan lupa ibadah, mengejar dunia yang sangat hina menurut Allah, sampai melupakan kehidupan akhirat, sampai melupakan, melalaikan bekal menuju akhirat. Itu kemben sampai menu. Semaiq-maiq enten. Jamaq-jamaq enten. Pete boyaq rezeki leq bawon dunia senien. Nah, sehingga anden teican rezeki semenu, syukuri sudah. Syukuri apa yang ada, kan? Mejaq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ye nah tok poin niki. وأن يداوم على طاعته. Manusia saq tetu-tetu reda, gembira, senang, bahagia Allah sebagai Tuhannya, ciri-cirinya adalah Yudawim ala ta'atih. Terus menerus dia bertaat kepada Allah. Istiqomah dia bertaat kepada Allah. Gawe ibadah, ketaatan, amal soleh. Ndeq surut. Ndeq taek turun. Ndeq terkadang-kadang rajin, terkadang-kadang ipuh. Terkadang-kadang soleh gati, one-one salah. Ndeq. Ciri-ciri manusia yang ridha, yang dia reda, yang dia rela Allah sebagai Tuhannya, yudawim ala ta'atih. Dia selalu terus-menerus beribadah kepada Allah. Gawe engki syariat leq baun dunia niki. Nyareat. Ia sebenar makna saq araq leq surat Al-Fatihah niki, dia misal kena, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" niki. Sebab lueq batur ia sing beralasan niki. Ya pelueq batur, batur Lombok lueq niki. Demen wah paran betarekat behakikat, itu kembe nyareat. Ampas-ampas nu lendong nu ninen. Enggak jadi alasanan. La haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq daya upaya, nie doang tao. Ninen. Lueq paham saq meni niki. Allah Taala sembah di nu ninen. Ay Allah gamaq nane. Lu ndeq paham apa maksud makna niki. Nah, laguq Allah Taala sendiri baraq teniki. Allah Taala perintah tenyareat sambil te behakikat niki. Kita pahami makna ayat niki. Bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani mentafsirkan ayat niki. Iyyaka na'budu, arti niki hifzun ala syariah. Wa iyyaka nasta'in iqrarun alal haqiqah. Ya bahasa beliau niki. Demen temuni kan yakin niki kan? Ndeq naraq enten tao gawe ibadah. Ndeq naraq enten tegak kebusan sini canta. Allah Taala. Laguq munin tekena iyyaka na'budu. Saya menyembah. Berarti aku ndeq tao kan? Oh ya, apa kena niki? Tegawe syariat. Secara zahir, secara kasat mata, ita gawe. Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau lah ya Allah, saya menyembah, kami menyembah. Aku ndeq ta. Laguq serentak kita barengi dengan wa iyyaka nasta'in. Dan hanyalah kepada Engkau ya Allah nasta'in. Kami minta tolong, minta bantuan. Napi kenan hakikat. Apoq tao gawe apapun, apoq tao nguit, hakikat Allah Taala doang ican tao menu niki. Apoq tao dateng oleq taoq niki, sai nican ta? Allah Taala ya ican ta. Allah Taala ya ican niki. Nah, jadi Allah Taala baraq teniki harus tenyareat sambil kita berhakikat kepada Allah. Nia doang ya ican segala-gala. Nia saq sebenar. Nia penguit, ican tao ngerengah, ican tao muni, ican tao bergerak niki, nia doang. Allah Taala ican tao sembahyang niki. Mun ican ndeq tao niki. Lauq tegawe. Ya kenan Allah Taala perintah tegawe syariat niki. Nah, termasuk hadis niki. Al-Imamul Haddad juga mentafsirkan, demen tuah yakin berhakikat Allah sebagai Tuhan kita, tenyareat. Be model syariatan, tegawe aturan agama, tegawe pegangan soleh, amal soleh, tegawe ibadah ketaatan. Wa ayyudawim ala ta'atih. Orang manusia saq betul-betul ciri yang betul-betul dia gembira, senang Allah sebagai Tuhannya, leq baun dunia buktinen terus menerus gawe ibadah. Ndeq nuah mentelah, ndeq mele abot, ndeq nuah pendaq. Ni jaq sekediq-kediq betul mau nenteng sabar kan? Di menah temu leq kelompok tertentu, kita jemuk sertifikat niki, gampang niki. It sudah nyareat, lendong doang enu ni. Naudzubillah min zalik niki. Nah, beterus niki, napi endah ciri-ciri manusia saq betul-betul rela, bahagia, ridho Allah sebagai Tuhannya? ويحافظ على فرائضه. Selalu jaga kewajiban yang Allah perintahkan kepada dirinya. Sai perintah tegawe sembahyang lima waktu niki? Allah Ta'ala segerah ndeq tepeti. Ye ndeq pahami batur saq behakikat niki. Allah Ta'ala doang segala-galan. Lamun ndeq cara pahami entan Allah Ta'ala perintah nyareat. Ndeq pahami niki. Ye aran hakikat syaitoniah, aran niki hakikat setan niki. Yo setan laeq kena uni bebase, uni bebase uni. Setan kena uni. Laeq iblis ketika disuruh sujud kepada Adam. Apa unin imban tu dalam tafsir jelasang tu nan, meni unin iblis unin imban. Ndeq kekanggo sujud. Saya tidak boleh sujud kepada selain Allah, unin. Kena nunin ya? Kena nen. Ndeq kanggo sujud kepada selain Allah. Laguq ndeq sadari entan Allah Ta'ala perintah. Kedoan Allah Ta'ala perintah, apa pun dan suruh ta. Perintah, berarti mati perintah niki. Jadi timaq jaq dengan berhakikat laguq ingat, Allah juga memerintahkanmu untuk bersyariat. Tegawe. Sebab lamun ndeq gawe berarti kita membangkang, menentang kepada perintah Allah. Lho kebeni ente. Berembe kekuat tenoq beni menentang perintah Allah. Berembe kekebal tenoq. Araq bebandong bedoe jaga kan. Ilmu sentaging. Ah, tu akhirnya jadi tahu. Berembe-rembe ketaging te. Timaq jaq, apa neren, senjatan maraq wayang laeq kan. Senjatan Umar Maya, senjatan Selendir kebal tidak akan bisa melawan malaikat. Ndeq tahu niki. Napi jenis senjata ente? Pecu. Napi jenis senjata ente? Gawe syariat. Napi jenis senjata bebandong te? Temati aturan agama. Wah, enggak tun. Selesai. Nah, jadi kita kembali. Ciri-ciri manusia ridha, rela, senang Allah sebagai Tuhannya dan dia renungkan, resapi dalam jiwanya adalah يحافظ على فرائضه. Selalu jaga kewajiban yang Allah perintahkan kepada diri. Gawe. Jaga nggih sembahyang lima waktu niki. Napi kena yuhafiz niki? Sempurna cara tegawe niki, ndeq na salah-salah. Sembahyang lima waktu berjamaah tegawe, ndeq mesaq-mesaq. Kecuali umpama nan kepepet geti kan, ndeq naraq kencen, beh kan lain kan. Berjamaah dan tegawe. Terus jaga ki waktu nan. Ni jauh jaq kamar dapat jok masjid niki. Atau nyamuk serekaat. Gawe engkenya kewajiban laguq ndeq jaga. Yuhafiz. Yang bukan yuhafiz, ndeq kena ya'malul faraid, mengerjakan kewajiban, tapi yuhafiz, menjaga, jaga waktu, jaga adab, jaga tata cara. Ya, maksud kalimat niki yuhafiz, muhafazah, menjaga etika salat, menjaga etika kewajiban melaksanakan salat, jaga engke rukun-rukun, syarat-syarat, adab-adab, tata caranya. Nah, termasuk ciri-ciri dengan jaga kewajiban adalah ditunaikan dengan cara berjamaah. Minimal suami istri ente gawe itu kan. Ni jaq mbe mesaq gawe, mbe nen sekedar belondong. Ndeq jere betangkung niki. Ya Allah, ndeq naraq hormat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papah jok kepala desa jaq setil geti. Atau papah ne bait napi aran? Papah ne bait PKH BPNT jaq setil bekincun niki. Papah menghadap jok kepen jaq serumek-rumek. Ndaq tesaq menu. Ndeq tesaq saq menu niki. Ndaq tesaq menu niki. Nah, jadi yuhafiz ala faraidihi. Menjaga kewajiban salat yang lima waktu, kewajiban-kewajiban termasuk puasa, zakat, selalu dia tunaikan dalam hidupnya. Itulah ciri-ciri orang yang ridho, rela, senang, gembira Allah sebagai Tuhannya leq bawon dunia niki. Lueq niki lueq beh tegite sang lebih jaga waktu niki. Oh, kering sekediq niki. Selanjut niki, iya nih. Ciri-ciri nendah dengan saq ngaku redha, gembira, senang Allah sebagai Tuhannya, ciri-cirine yajtaniba maharimahu. Pasti jauhan hal-hal saq teharaman. Ya ciri-cirine nu. Ndeq bani kintur barang-barang haram. Ndeq bani gaweq barang-barang saq ndeq kanggon. Iya ciri-ciri dengan saq redha, gembira Allah sebagai Tuhannya. Ndaq sekedar ngaku-ngaku niki. Ya Allah, ya Allah, uninen. Laguq berzina nen. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Laguq nyadeq kan. Wikan kena nyadeq nih. Mabuk olengan. Ya Allah nih laguq nyadeq nah. Jadi buktikan pengakuanmu dengan cara jauhi segala bentuk maksiat. Tinggalkan semua larangannya. Kita berusaha. Kita berusaha. Wa yajtaniba maharimahu. Orang yang rela gembira Allah sebagai Tuhannya, ciri-cirinya adalah jauhan ke selapuq pembalaq. Ndeq bani gawe dosa salah. Atau nih, ari-ari saq Gen Z niki, generasi Z niki. Saq irup isiq dunia elektronik kan? Lamun tengaku Allah Taala sebagai Tuhan kita, ridho Allah sebagai Tuhan kita, ndeq bani boyaq situs saq berbahaya. Ndeq bani boyaq film saq kejuman-kejuman kan? Ndeq bani baca bacaan saq hot-hot. Ndeq bani. Kenapa? Allah melarang. Agama tidak memperbolehkan. Ya ciri-cirin orang yang ridho Allah sebagai Tuhannya. Nah, beterus, wa yakunu sabiran inda balaihi. Dengan saq reda, dengan saq rela, senang, gembira Allah sebagai Tuhannya, leq bau dunia senin ciri-ciri endah selalu bersabar terhadap ujian musibah yang Allah berikan kepada dirinya. Bersabar. Dengan pacu-pacu laeq jadi contoh enten niki. Berapa banyak nabi rasul, para sahabat, tabi'in, tabi tabi'in, para ulama, as-salafun saleh yang begitu berat, besar ujiannya. Ketika bertaat kepada Allah, ia jadi contoh. Adeq saq temu jok kelompok mereka. Sebab ngending teseniq nen. Demen tuah. Napi nulik, apa yang nulik doa, doa, napi aran? Aran tejelasang leq doa sembahyang duha inah tun. Ngending laun sadar ya kan? Nunas jadi dengan soleh-soleh. Atau leq atahiyat kan? Wa ala ibadil solihin. Tenunas endah jadi dengan soleh-soleh. Berarti resiko netunan. Lamun tenunas jadi dengan pacu-pasu berarti harus siap apa nan? Hadapi apa sawan dengan saq pacu-pasu lain. Termasuk ujian musibah niki. Ndaq nunas kena, ya Allah, jadikan hamba jadi orang yang baik, jadi orang yang soleh. Laguq ndeq mele terima resiko, resiko jadi dengan pacu-pasu. Harus terima resiko niki. Orang-orang soleh. Atau ni contoh rapat-rapat niki, Bapak Maulana Syekh niki. Ulama besar. Ndeq medoe musibah ujian beliau. Banyak. Nah, ini milen kan, ya Allah, jadikan kami menjadi murid setia beliau, pengiring setia beliau. Lalu ndeq mele terima ujian. Kan ndeq nyocok niki kan. Jadi demen tenunas kepada Allah Subhanahu wa taala, tenunas jadi dengan pacu-pasu berarti harus araq konsekuensin, harus araq resikonen. Napi resikonen? Apapun ujian, musibah, atau apapun pendait dengan pacu saq laeq-laeq leq zaman Nabi sampai sebelum kita harus siap hadapi, tenah terima. Ya, resikon jadi dengan nunas, jadi dengan pacu-pasu. Nah, intinen kita kembalikan kepada Allah. Ya kenan, wa yakunu sabiran inda balaihi. Orang yang ridho, gembira, senang Allah sebagai Tuhannya, maka di dalam kehidupannya selalu bersabar, selalu menerima terhadap ujian musibah yang Allah berikan kepada dirinya. Sebab itu uji keimanan tu kan. Demen teuji isiq penyakit, teuji isiq menu meni, teuji telang due karaq, macam-macam model ujian. Intin kita bersabar. Sebab Allah Subhanahu wa Taala milin uji berembe kualitas keimanan tiang pelungguh sami niki leq bawon dunia senin. Apakah ite ngerumun jage atau ite bersabar? Apakah ite berkeluh kesah atau ite berburuk sangka kepada Allah atau sebaliknya? Nah, jadi itulah ujian. Nabi Ayub doang, sekian tahun beliau diberikan penyakit kan? Tetunasang siq sebinian. Tesuruh mendoa ndeq saq sehat, laguq ndeq semen basen beliau. Pire tahun ke jaq sehat? Nah, sekian-sekian, oh, ndeq kesemen. Baruq kena sakit sekian tahun basen. Jadi Nabi Ayub ndeq semen nunas bedoa ndeq saq sehatan. Karena lueq lalo, laeq lalo teican nikmat sehat. Padahal bertahunan teican beliau sakit. Ite jaq baruq teselema, baruq teranggiq, baruq tebetuk. Ya Allah, sangkaq saq meni lalo, ya Allah, meni dekat. Ngerumun. Padahal kalau kita mampu menyikapi ujian niki, jadi nilai ibadah doang niki, nilai pahala. Akan mendapatkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinen, demen temauq nikmat, kita bersyukur. Demen temauq musibah, kita bersabar. Wa kun ala alaihi syakura, wa kun ala balaihi sabura. Jadikanlah dirimu menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada nikmat-nikmatnya. Demen teican nikmat. Wa kun ala balaihi sabura. Dan jadikan dirimu menjadi hamba yang pandai bersabar ketika mendapatkan ujian musibah. Iya resep tirup niki, iya rumus te irup leq bawon dunia. Kering sekeciq niki, lelah tinah tiang niki. Ni baruq jelasang makna raditu billahi robba. Ndeq teman jelasang raditu bil islami, raditul islama dina. Laguq barat taun tengkah barat kan. Laguq baruq ni, baruq ni tebahas niki. Nah, mbe nah selanjut niki, ciri-ciri manusia saq pande, manusia saq ridho, rena Allah sebagai Tuhannya. Mukhlisan lahu fi ibadatihi. Oh, ini jaq tingkat atas ini, sekadar sebutin doang niki. Manusia-manusia saq tetu-tetunan reda, rela, gembira, senang Allah sebagai Tuhannya, maka ikhlas gawe ibadah. Ikhlas gawe ibadah. Napi kena ikhlas? Beribadah ndeq karena pite boyaq pahala. Beribadah ndeq karena pite boyaq adeq saq tame surga. Beribadah ndeq karena adeq saq ndeq tame ojok neraka. Beribadah ndeq karena adeq saq tame, ndeq. Tetapi ikhlas semata-mata untuk mencari ridho Allah. Ikhlas semata-mata karena Allah yang dia tuju. Ya, tingkatan ibadah saq luar biasa niki. Iya kan, saq girang tebaca siq batur-batur saq, napi aranan? Maraq tarekat Naqsabandi niki kan, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Yah kena niki ikhlas. "Ilahi anta maqsudi." Eh, Neneq Kaji, wahai Tuhanku, anta maqsudi. Hanyalah, hanya Engkaulah tujuanku. Saya beribadah kepada Engkau. Hamba menghambakan diri kepada Engkau. Bukan karena itu dan ini, tetapi karena Engkaulah tujuanku. Karena itu adalah perintah-Mu. Karena hamba ingin dekat kepada Engkau. Hamba ingin mengenal Engkau. Bukan karena itu dan ini. Ya, tingkatan ibadah saq luar biasa niki. Nah, laguq kanggo ente endah. Ndeq tesalaq demen te gaweq sembahyang hari sempurna, ndeq salaq niki. Ye tingketan-tingketan niki. Jadi, kita beribadah pengen dapat pahala, ada tingkatannya. Kita beribadah biar jauh dari neraka, kanggo endah niki. Laguq tingkatan yang betul-betul sangat tinggi adalah ikhlas lillah subhanahu wa ta'ala. Kita beribadah, menghambakan dirinya semata-mata ingin mencari ridhonya. Kedua dai mas soan-soan senune. Lamun tuah mati, lamun tuah gawe ibadah, gawe perintah, tinggalang larangan, wah, dua dai. Timaq anu, tojok neraka kedua dai. Ini laguq saq menunan. Ini nah. Iya, ini kitab tauhid niki. Jadi Allah niki, Allah nggak bisa dipaksa. Allah nggak bisa dipaksa. Jadi secara logika niki Allah Taala kanggonan tamaq dengan saq pecu, dengan saq taat, dengan saq gawe ibadah, kanggo tamaq jok neraka, kedua dai nia. Nia pe neraka. Tao ne protes, tao ne sili. Terserah dia. Laguq kan ndeq niniq menurut syariat. Al-Quran menjelaskan. Atau Allah Taala in tamaq dengan jahat, dengan tutuq kejahat mane. Mabuk doang gawe, ndeqman tobat tepuq mati, mabuk, berzina, korupsi, menu meni. Allah Taala berhak kan tamaq jok surga, kedua dai nia. Entau sili malaikat. Entau protes Nabi Rasul, ndak bisa. Laguq ndeq mungkin terjadi. Ya kena niki. Iyalah kena niki mukhlisan lillahi ta'ala. Orang yang ridha, rela, senang mengaku Allah sebagai Tuhannya dalam hidup niki, maka ciri-cirinen ikhlas demi gawe ibadah. Demen miskin, tetep gawe ibadah. Rajin gawe ibadah. Demen sugih, rajin gawe ibadah. Ndaq maraq sahabat lain kan cerita Sa'labah niki kan, wikan niki. Iya jari pelajaran bagi tiang pelungguh sami selabean niki kan. Sa'labah kan menuke pecun lain, menuke taatan. Demen tican sugih, lupa. Lupa kan? Miskin gati lain kan? Sampai-sampai saing kadu gawe ibadah nan, besita nan, londong, sarung, tangkong, begiliran kance sebinian. Wah, nggak cerita nggih? Ayan, terulang yang menuju niki. Wah, masih juga kan? Iya niki model anu niki. Pacu lain Sa'labah niki. Taat ngerti. Laguq demen selesai salam, langsung dang uleq, sugul leq masjid. Apa tegur siq Nabi kan? Ya, Sa'labah. Bahasa ita niki, bahasa Sasak niki. Ndeq kudu bahasa Arab niki. Ya, Sa'labah. Sida jaq, kamu jaq, basen. Si anta kan? Laguq apa tine anta kan? Kamu sida padan kan? Yuk, kamu jaq Sa'labah. Jadi mengkas sembahyang nyate dang uleq. Ndeq perlu menu saran bedua niki. Ndeq perlu menu. Ndeq bagus. Nunasang Rasulullah. Perlu saran bedua niki. Santer bagus laguq apoq tiang uleq, nyerepek uleq demen tiang kas sembahyang. Seninang tu balik sembahyang, ndeq naraq yang kadu tutup aurat niki. Begiliran kadu sarung niki. Isiq miskin. Nah, apoq langsung mulai Sa'labah niki. Rasulullah, wah kedung saq wikan pedih kondisi tiang, tunas doa menjadi saq sugih. Doa ke Rasulullah adeq saq sugih bahasane. Dendeq Sa'labah, dendeq. Mentia wah aneh. Mentia tia wah ente Sa'labah. Apa pesan Nabi? Qalilun tuaddi syukrahu khairun min kathirin la tutiquhu. Sa'labah, sekeciq teicane, laguq ceket te bersyukur, berterima kasih, itu jauh lebih baik Ketimbang tebeng ye lueq, teican lueq laguq la tutiq, laguq ndeq mampu, ndeq tao bersyukur. Aduh, aku bin Nabi Soleh kepecu. Ngene. Tedoan terus kan? Tedoan, apun tebeng bembeq sekeq. Nina betian. Bembeq betian daraq semame niki. Lalu manusia jaq kanggo betian daraq semame nen? Ndak boleh, naudzubillah min dzalik. Aran lueq nane kande mele, lueq nina ndeq mele kalah saing isiq Siti Maryam. Ndeq mele kalah saing. Maryam doang laeq kan, tianang Nabi Isa, ndeq medoe semame, itet nurutan ngene. Nina nane. Naudzubillah min dzalik niki. Ya anggih angkaq lain kan. Ringkas cerita natonan, demen tican menu, bejari-bejari bembeq nan, saq mule rajin berjamaah saq labah, telatan doang. Telat. Nggih, nggih angkaq iya kenang niki. Jadi, ndeq mampu berarti, ndeq mampu, ndeq mampu, napi aran, ndeq mampu pikul, ndeq mampu terima amanat tican kesugihan niki. Nah, ya pun hebat bahasa Nabi kan, qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu. Sekeciq saq teican laguq tao syukuri, ie solahan. Isiq lueq laguq ndeq tao berterima kasih kepada Allah. Teican lueq saq labah niki, mule telat, telat-telatan, engkan jene pengitan ane sembahyang lime waktu. Engkan jene pengitan. One, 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 bejari, bejari, bejari. Bejumat dang tum pengitan. Naudzubillah min dzalik niki. Nggih. One, one, one malik. Engkah pengitan sampai bejumat endah. Pun sampai ketuanan isiq Nabi kan, "Yo mbe saq labah, saq labah?" "Oh Rasulullah, saq labah niki kan jaq sibuk nisi urus bembeq." Akhiran telakoq bezakat doang ndeq mele bezakat niki. Ndeq mele bezakat niki. Berarti ingkar kepada Allah atas nikmat yang diberikan kepada dirinya. Berarti ndeq ikhlas aran niki. Ciri-ciri manusia ndeq ikhlas beribadah kepada Allah. Ite miskin, ite sugih, ite jadi rakyat biasa, jadi pejabat, ikhlas ibadah kepada Allah. Kita semua berlomba-lomba mengejar ridho Allah. Apapun yang terjadi niki. Ite jadi dengan alim, dengan biasa, dengan sugih, dengan miskin, pejabat, rakyat. Kita semua punya peluang berlomba-lomba mengejar, mencari ridho Allah. Ndeq te serene jari apa-apa niki. Ndak usah sibuk, ndak usah pusing. Ite jari dengan biasa, taat beribadah. Kita fokuskan posisi kita saja dengan biasa mendekat kepada Allah. Iya solah niki. Ndaq temuni kena, "Wah, aneh lemaq saq sugih mpuq ke pecu aneh." Lemaq saq kealim mpuq ke siki pecu, ndaq taun ya. Tidak bisa. Lemaq saq jadi pejabat ndaq mpuq ke meni, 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 ndaq bisa sudah. Jadi posisi yang Allah berikan kepada kita saat niki, ia tekadu berlomba-lomba, barong-arong untuk beribadah, ikhlas beribadah, mengejar ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia ciri-ciri dengan saq reda, rela, gembira, senang Allah sebagai Tuhannya. Jadi, in gawe ibadah, in gawe ketaatan, in menyembah kepada Allah, menghambakan dirinya kepada Allah, gawe amal soleh, ndeq engkana pite boyaq pahale, ndeq engkana takut meneraka laguq, "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, hanya Engkaulah tujuan. Ya, kenanan. Alah, masih lueq ni. Ate bengkah niki. Nikilah, ada beberapa pentafsiran, penjelasan dari Al-Imamul Haddad, in jelasang cuplikan hadis Nabi saq kena, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul." Laguq inti poin saq baruq niki, tebarang-barang bace niki nih. Tebace telu kali kelemaq, tebace telu kali bian-bian. Apa bahasa Nabi? Lamun dengan bace doa niki telu kali kelemaq, telu kali bian-bian, kana haqqan 'alallah ayyurdiyahu. adalah pasti bagi Allah akan memberikan keridhaan-Nya, kecintaannya kepada orang tersebut. Sebelum kita tutup nggih, araq jemaah niki tunas doa. Bareng-bareng baca Fatihah nggih. Pertama untuk Amaq Sanim. Niki aran niki. Amaq Sanim dan Inaq Tama. Niki aran niki. Menjak pelinggih baca niki enten, bareng-bareng Fatihah niki. Doa napi julu niki? Almarhum napi berembe niki? Masih hidup niki semua. Tebareng-bareng baca doa kenyap tadi dengan segala niat untuk pertama Amaq Sanim dan Inaq Tama, kemudian yang kedua Hajah Ruminah, terus yang ketiga Hajah Samah, terus Hajah Mutmainnah, dan napi aran? Jamaah Batu Nimpang niki. Kita baca doa, semoga mereka semua kance selapuq yang masih hidup, semoga kita semua diberikan kesehatan zahir batin, sehat walafiat, panjang umur untuk fi taatillah, murah rezeki halal barokah, tercapai segala rencana cita-cita baik kita untuk meraih target bahagia akhirat. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.